Oto lo, oto, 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 oto. Yang ka mambali eta, ka mambali oto, ka mambali mobil, marakeklah kamari. Oto lo, oto, oto, oto. Tu, Pak. Lai, nan ma katuju? Ha, ini ado duo. Oh, ko duo dijua? Ado duo, yo. Ko bara, Pak? Ko bukak 11. 11 ko? 11 juta. 11 juta? Ko lai kuaik ko. Eh, bantam-bantam baa, jan bantam-bantam. Nanti kan baliak tu. Mantes, mantes tu, tes dulu. Beko baradu satiok ko tangga sen sado. Yo, kalau ka bajadi, dak baa, kalau ndak jadi, ko tuo lah cayia ka nantam. Ko kekurangannyo labiah banyak pado iko. Nah, cuma kelebiahannyo ko ado skuter, ko ni kiro pelok saketeknyo. Tu karburator. Tu lampu amunisi di dalam saketek. Nah, tu nyo. Lampu amunisi a? Yo, dakek karburatornyo tu. Kan ado skala gardan mah. Nah, iyo, iyo. Nah, tu beko nan kiro pelok saketek tu. Amunisi tu ndak manembak yo, ndak? Iyo, panembakan piston, piston ka masin. Iyo, iyo. Ambo urang oto je. Nah, kalau lai ciek kakurangan, ndak masalah tu. Mano, apolah selero lah. Ha, mano selero lah. Yo, selero wak iko ah. Iko ah. Cuma pitih iko adonyo. Acaro lah, lah bisa diapo nah. Yo, kalau di ambo tantu di ma galeh ambo nan ka laku. Kalau laku iko, iko ambo jua. Kalau laku iko, iko ambo jua. Ha, nan ma. Iko bara tadi? Iko 11. 11. 11. Nah, skuter ko memang banyak kekurangannyo, cuman kelebiahannyo masin kuek ko. Oh, kuek masin ko. Ha, masin kuek. Ha, sesekali mendorong. Itu sajo nyo. Ini caliak dah. Ko bara ko, Pak? 11, 11. 11 ni tu mandi ko kah? Iyo, tu. Nah. Wah, iko nyo ndak salasai ko. Tangga-tangga ko nyo. Ndak ado lah salasai. Ko lah 11. Ko lampu ndak ado lah di spion lah. Iyo, tapi nak oto second. Iyo, oto second urang lengkap biaso. Ko apo nyo, kipeh-kipeh aia ndak ado, ciek lah adonyo. Wah. Ndak ado manggaleh, ndak ado caro makai oto ni ko. Ko patah. Ko ndak ado spion itu. Spion baa kan, bisa digali-gali urang satu tu. Spion. Yo, tapi wak kan bali oto tu kok pakai, beko dipakai tangga sado, Pak. Pintu lah bisa buka lah. Iyo, lah. Kareh lah pintu, Pak. Kareh lah pintu. Kurang lah ko, 1 juta lah deh. Juta aja. Yo, lo anak ambo ka makan. Iko banyak kan ni ya. Ko pokok ambo 6,5, ko jua kan 11 kan lah, lah banyak. Tu, tu apo, Mas? Swiss, Mas? Hah? Swiss. Eh, saya, apo? Lai main skop ni lai kah? Skop yo agak kurang saketek, tapaso ganti skop apo. Nyo namonyo oto second kan. Nah, mano katuju? Atau itu bana, atau apo? Itu bara dah? Itu kan, nah, itu lah kecek ni. Bara di 65? Iyo, 60. 60. 60. Tu lai ndak banyak kakurangan nak. Ha, tu, caliak tu. Caliak tu. Caliak dah. Beko ambo tajua mancik dalam biliak tu. Ko lai barasiah tu, oh, gilek, gilek iko di. Ah, iko memang banyak kurangnyo kalau iko. Yo, kalau iko 1 juta, ambiak ah. Jan, 1 juta jan. Pokok mo, pokok sajo 16. Kurang kah? Ko bialah kecek gitu. 60. 60 juta? Ah, leh. Iko tahun 81, ko tu tahun 2021, mah itu dah. Tahun saya tahun tinggi ya. Ko lai gilek tu, ko lai segeh, ko lai sehat tu. Kurang lah deh. Kurang bara, kurang lah. 20 lah deh. 20 lah. Ambiak ah. Naiak lah saketek deh. 23,5. Hah? Eh, 23,5. Iko 23,5 baa lah bali oto kini. Oto murah-murah kini ya. Ya, cuman iko ado kurangnyo. Ado kurang. Ndak masalah dah, iko biaso kurang-kurang saketek oto tu biaso nah. Namo oto bekas kan. Tu biaso tu kurang biaso nah, ndak masalah, Pak. Tapi kalau 20, ha, suah sebenarnya. Nah. 23 tu lah mati. Hah? 23 lah. 19,5 lah, bah. Lah, awak samo awak lah. Nah, kurang. Hah? Awak samo awak, lah. 20 lah, 20. Balanganan, Pak. 20. Ah, 20 lah. 20. Ah, 20 lah. Ah, lah. Ni lah. Ah, kurang-kurang sayang tu biaso lah, namo oto bekas ya kan. Wah, biaso, salah, Pak. Kunci. Kunci lah ado dalam. Ado dalam, eh? Lamak. Jua 60, sia ka mambali oto mode ko 60. Kami iduik oto tu, Pak. Ya, tapi ado kekurangan. Ah, kekurangan tu, Pak? Masin tak ado. Hah? Tu baa caro oto nak? Yo, masin tak ado tu, baa lo caro tu. Oto a nan jua ndak bamasin. Tewak talonsong. Di ma tampek nan oto dah? Siko mungkin ajo caliak siko lo. Nah, itu dijual lah. Nah, tu. Ah, caliak ni, dah. Jadi itu ko nan taragak. Iyo, rancak. Nah, bareh bunyi ah. Oto bantuak mode ko ko. Iyo. Caliak lah. Ah, angin kipeh ni, siko latak ah. Rancak oto ah. Ceper lo lai. Ceper, ceper. Rancak dah, lah ampek kali turun. Lah lomba lu. Lomba. Lomba tu. Ceper ah. Murah buka pintunyo, rancak. Tak kareh bunyinyo dah. Rancak dah. Rancak. Scorpionnyo bagus, karburatornyo bagus, mesinnyo. Apak, apak, jan marancak-rancak oto, Pak, Pak lah. Iko jaleh oto ko buruak. Ambo tapi manggaleh. Jan marayu-rayu, jan marayu-rayu inyo lah, leh. Jan marayu-rayu lah, leh. Tu, Pak, alah, ko lah, ha. Ha. Leh duo rem kah? Karena cacek, Pak. Ko ndak masalah cacek deh, Pak. Ko caliak lah, mode ko urang rumah awak ka buek oto ko ka kantua kah? Tapi urang rumah awak suko. Lai rancak, beko bisa masuak klub. Iko. Ah? Masuak klub, Pak, ko. Klub oto ceper, ha, kan rancak tu. Tapi lah pakai cek lah, ampek kali batandiang. Apak lah jadi mangecek, Apak lah. Lah jadi mangecek nah. Iko se lah. Jan iko lah, leh, lah. Iko. Seharusnya Apak sebagai suami isteri, ikuti kehendak isteri awak. Tu arang Apak ko, ah. Ya, ikuti isteri awak, ya. Apapun yang diminta oleh isteri awak, ikuti itu. Ambo bukan mau budi magaleh, ambo kato jua, bukan. Tapi itu perspektif suami isteri. Tu ko bara lah ka Apak jua tu ko kah? Bara lah ka Apak jua ko? Iko 70, Pak. Bara? 70. Ah, kan murah tu, kan? Murah. Murah tu, 70 murah tu. Iyo, murah. Ya, ambiak, capek lah. Hah? Ambiak lah. Ndak, jan iko 70 iko kah? Iyo, rancak, anak rancak, Pak. Ya, Pak. Ikuti apo isteri awak, Pak. Apo yang disetujui oleh isteri awak, itu ikuti, Pak. Nah. Jadi, baa kini sabana ko, ha? Yo, jan iko. Iyo, indak ko tu, Pak. Indak, jan iko lah. Iyo, tapi nio iko. Indak bisa iko deh. Jadi caliak taragak iko. Pak, Pak. Pak ni, Pak. Nah, jan iko lah, lai. Jan iko lah. Ih. Pokoknyo iko. Indak, ah. Kok dak pulang lah, Meng, ka rumah orang tuo, Meng, lai. Indak, indak, indak itu masalah. Ndak itu masalah, eh, lah. Iko tu, ko caliak lah. Yo, tapi nio iko, kok ndak Bang pulang ka rumah orang tuo, Bang? Itulah. Lah, ambo sabagai yang manggaleh oto, Pak. Kini ambo anggap sabagai urang tuo. Anggap ambo urang tuo lah. Ndak paralu bacakak-cakak bantuak iko. Ndak paralu basitagang. Ambo sabana, Pak, lah 5 tahun tiok mangalami saba ko, Pak. Lah saba ambo mangadapinyo. Nyo kareh kapalo. Ha, ndak pernah mandanga nak kecek tu di rumah, Pak. Ha, litak paruik, makan awak lai, nasi nak duo deh, cek. Yo, itu biaso. Lika-liku dalam rumah tanggo tu biaso. Naiak turun, naiak turun, sagalo macam, bacakak, bagalak-galak, kadang-kadang ado saatnyo manangih, itu biaso, Pak. Ini ko minyak beko, Pak. Sabulan awak agiah balanjo, nyo mareh, eh. Yo, saba awak dalam urus rumah tanggo ko biaso. Nah. Ndak ko lah saba, Pak. Lah saba lah, cuah saba lah, kan. Yo, saba. Pernah dulu lah, pernah dulu 2 bulan ndak ado agiah pitih balanjo, mareh. Kan 2 bulan ndak agiah balanjo dek Pak tu, ah. Iyo, saba ibu lah, saba ibu sabagai. Pak, sabanyo lalok se di rumah, Pak tu. Iyo, awak sabagai istri. Indak, awak tu lalok tu karajo awak, Pak. Iyo, saba, Pak, saba. Kan ndak agiah balanjo 2 bulan dek Pak tu, ah. Iyo, saba ibu, saba. Kan lai 2 bulan, 2 bulan ndak awak agiah. Alun satahun lai. Ha, kan? Kini mancari apo? Mancari apo? Ndak, ndak kareh kapalo nan dapek yo. Ndak kareh kapalo. Ibu saba. Pak sabagai suami saba, Pak, saba. Ibu pun sabagai istri saba. Nah. Ndak perhatian, Pak. Ha. Ndak perhatian, balah ndak perhatian. Itu samo tu bacakak sapariuak jo sanduak tu biaso tu, kuali jo tanah tu biaso tu. Ndak tahu tu, Pak. Nah, caliak ambo. Nan ka, nan indak mati ni indak. Nan dipijakan bini, didiruih aia angek manggalagak. Ha, sudah itu nan disiram jo aia angek goreng. Ibu lah makan pagi? Alun. Ha, saba. Nah, apak lah makan pagi? Saba, Pak, saba. Ko lah limo ari ndak makan, Pak. Kini itu lah basalam. Damai dulu lah. Salam, salam, salam. Salam dulu. Salam dulu. Salam dulu lah. Nah. Nah, lah. Kini itu wak pindah ka masalah oto. Nan oto ko baalai ka dibali ndak? Ndak manangih ambo suruah. Ndak manangih. Nan sabana, Bapak lah. Ha. Nan sabana, ya. Aduh, pitih deh. Ndak bapitih doh. Jua ka dibali oto. Tu mangapa siarak di muko ambo deh? Wah, si buruk barangin. Apo cakak nyo lah baduo? Pak, saba, Pak. Rancak. Tak kareh bunyinyo doh. Iko nak kareh bunyinyo. Tu, Pak, Pak lah. Iko jaleh oto ko buruak. Iko jaleh. Tu bara lah Pak jua ko? Bara? Kan lah, 70. Sorry. Lah, Pak, Pak lah. Jan marancak-rancak oto buruak eh, leh. Ko jaleh. Demi keutuhan rumah tangga, Pak, Pak. Ikut lah. Apak, jan urus rumah tangga urang, jan urus rumah tangga. Pak, alah, danga, Pak. Tajua ndak tajua, Pak, urang ko mangecek jo urang rumah. Tapi ko untuak kabaikan apak. Wah, ko payah dah. Kini batua itulah. Ndak paralu bacakak-cakak, ndak paralu basitagang. Nah, awak suami istri mintak iko ko. Awak sanak ko lah saba mangadapinyo, Pak. Lah saba awak. Pak, ya. Inyo ndak peduli, Pak. Ibu saba. Ndak peduli, ndak peduli doh. Bagai urang. Apak sabagai suami saba. Saba, Pak. Nan ditokok jo sapu, nan nak mati ka dibantai bagai. Mujua jago ambo capek. Parah, Pak. Pak. Ha. Ha, lah. Ibu saba sabanta lah. Eh, ndak ngecek ibu doh. Ha, tu. Ibu lah makan pagi? Alun. Ha, saba. Ha? Apak lah makan pagi? Saba, Pak, saba. Ko lah limo ari ndak makan, Pak.